Wellah ar d tiyita tameqqrant, yeɛni, nettwet, am akken qqaren deg wul, yeɛni, Mass Xal Kamal Ddin, d'abord, c'est un collègue. Ssneɣ-t, ssneɣ-t, d ṭṭbib, am akken am nekkini, ata d ameɣnas, daɣen tik ssneɣ-t asmi yella yella FFS. D ameɣnas i yennuɣen ṭul ddunit-is ɣef izerfan-is, ɣef izerfan n umdan, ɣef izerfan, ɣef tugdut. Ass-a, ma yella lḥaǧa ara d-nini, tura ad nebdu ad ɛezziɣ tawacult-ines, yeɛni, lexbar, yeɛni, yuɛren bac akken ad t-yeqbel akka lɛebd, ad ɛezziɣ tawacult-ines, ncallah iɣsan-is i lǧennet. D ayen kan annect-agi daɣen tik isneɛt-aɣ-d belli tmurt-nneɣ mazal izerfan n umdan ttwaḥeqren, daɣen tik aql-aɣ ara nettɛici ayen akka i s-yeḍran i Mass Fexxar, ad t-yerḥem Rebbi, c'est un détenu d'opinion, ɛla ḥsab, yeɛni, ṛṛay-ines aserti, d acu atan yettwet, yeɛni, ixelleṣ ayen irkelli i ɣ-d-yeǧǧa udabu n Butefliqa. Tagi la justice n le système Bouteflika. Ass-a, yeɛni, ad nuɣal lɛar ar leǧnas, mbeɛd mi yemmut Muḥemmed Ṭalmat, ad t-yerḥem Rebbi, ass-agi atan nesɛa, nezmer ad d-nini, d ccahid n izerfan n umdan, d annect-agi daɣen tik ara imussen udem n tmurt n Lezzayer. Ɣef annect-agi, ma tella lḥaǧa ad nexdem tura, ayen akka i d-yeṭṭalab déjà umussu, yeɛni, n ugdud azzayri, tilaq ad tili une justice réelle, une justice indépendante pour tous les Algériens. Daɣen tik tilaq ad tili transparente, tilaq daɣen tik ad tili, ma yella lḥaǧa, il faut une enquête. Tagi ur tezmir ara ad tɛeddi kan akkagi, am akken i tɛedda temsalt-nni n Ṭalmat, tilaq agdud azzayri ad iẓer tidet, tilaq agdud azzayri, tilaq tamsalt am tagi ur tettuɣal ara teḍru i tmurt-nneɣ, bezzaf mi ara taweḍ ad teɣli terwiḥt, d acu i d-yeggran? Ur d-teggri tsertit, ur d-teggri imeslayen. Ncallah kan, tawacult-ines, axaṭer ssneɣ arraw-is d imeẓyanen, mecṭuḥit, amennuɣ-ines, yettnaɣ ɣef izerfan-ines, ncallah, ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣber, d aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ i temsalt. Ad t-yerḥem Rebbi, neɣ ad